EM Lunsing Teron, sericulture asaikam cheparidengdet pen kapachingthurponji aphan pura kedo-an sericulture eri concentration along kahumridam asonsi, kedamtang Chiti niphai 1 arni sitame Saphapani Japrajan along kedo Department of Sericulture Eri Concentration Center along sitame kahumri padodam. Labangso along kahumridam ahut Sarupathar VDC Chairman Selarson Rongpi, Nasing Ronghang, Dilip Rongphar Rong Asar, lapen Minority Maiphu Hardison Teron atum sitame chetongdun. Labangso sericulture asai hem along sai kachongdadun atum lake Assistant Manager Putul Basumatary, SD Sapna Ingtipi, lapen klemrapet atum chetongdunsi alanglitum kedamtang aningkan angbong keklem longtang lapen rong arat atum aphan kerap longtang ason heihei Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron athengno chepaklangdun. Sericulture asaikam along kethir engjeng pen pulote Eri Concentration Center henlo. Lasi bangso asaikam kapareng pen rat aphan kopuson pensi ale kipipon thekjima, laso abangsi kevangji ningkan pho angbong bor-iponpo pusi EM Teron asangho pen ningjepon. কাৰণে আহিলোঁ ইয়াত আপোনালোকৰ ওচৰত। আমি কি কি কৰিব লাগে সেইবিলাক আপোনালোকৰ ফালৰ পৰা যিটো দিছে সেইখিনি আমি নিশ্চয় আমি চেষ্টা কৰি যাম যিমান পাৰোঁ। আমি আমাৰ চৰকাৰ, কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰো আমাৰ আছে, অসম চৰকাৰ আছে, অফিচাৰসকলেও ৰাস্তাটো দেখাব, আমি ক'ত এপ্ৰ'চ কৰিব পাৰোঁ, এপ্ৰ'চ কৰি কি আনিব পাৰোঁ। মই কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ লগত যোৱাকালি লিংক এটা লগাইছোঁ, তেওঁলোকে কৈছে, তেখেতৰ লগত লগাই দিছে। এই বস্তুখিনি যদি এই 5 বছৰৰ ভিতৰত যদি আহে, নিশ্চয় আমাৰ কিবা এটা ৰাইজক এটা সেৱা কৰিব পাৰিম এই ডিপাৰ্টমেণ্ট যোগেদি। গতিকে সেইখিনিকে আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিছোঁ। Tongsekot pen ingki kepangreng ahem mate rearing house, barpi barso kedo ahem mate toilet, ring well lapen boundary wall piponpo puta KAAC EM Lunsing Teron ahin pen lamchak piponthu. Ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang, Sericulture, Irrigation, lapen PNRD. Asole Sericulture Department daito nangpidet pen pini dak kahumri chenglo. Di kosonsi neli ta nonsi akimi lang mati di. Lasi department atum kopi pi a-problem atum ma, lapen rat atum pen kosonsonsi kedil bom ma, grant aid kosonsi pilong ma, pilongle ma, rat atum laso department pen benefit do ma ave ma, lahai kado alam aputhak nelitum officer atum pen vangsi inquiry lo, lapen alam ta longponlo, lasi non nelitum neliphan kevangji abangke, la kadokave ta isi pen isi nelitum a-problem solve ponji aphan bor-iponpo. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.